Huria ni Tuhanta, parhalado HKBP Kebayoran Baru pasahathon selamat datang, selamat hari Minggu ma di hita saluhutna, di hamu na mandohoti parmingguon di bagasan bagas joro on, suang songon i marhite live streaming, tarlumobi ma di hamu na on dope mandohoti parmingguon di gareja on. Taparade ma roha dohot pingkiranta, martangiang na hohom ma jo hita satongkin. Amen. Tabuka ma parmingguonta marhite Buku Ende nomor 23, ayat 1 ro di ayat 3. Jesus, hami ro dison, asa masihangoluan. I pe ro ma Ho tuson, jala baen ma pardomuan ni Tondim tu tondinami, unang ma parrohanami. Holom rohanami be, nang parbinotoannami. Molo so ro Tondimi manondangi rohanami, ingkon Ho do paturehon dalannami sidegeon. Jongjong ma hamu. Sondang sian Debata, hatiuron sian ginjang. Baen ture sondang i ma rohanami na sasonang, laho manjalo hangoluan pinatupami, o Tuhan. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Marlas ni roha ma hamu rap dohot Jerusalem, jala marolopolop mida ibana sude hamu, ale angka na holong roha di ibana. Marlas ni roha situtu ma rap dohot ibana sude hamu, ale angka na marsak roha mida ibana na sailaon. Las do rohangku di angka na mandok tu ahu, beta hita manopot bagas ni Jahowa. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, parasi roha na sumurung di sude jolma. Ndang diolani Ho Anakmu na sasada i, dilehon Ho do Ibana humophop hami, mamorsan dosanami sahat tu hau pinarsilang i. Sai patogu ma rohanami asa unang ganggu rohanami mangkaporseai hasesaan ni dosanami. Asa unang mandele hami ala ni dosanami, alai asa pos situtu rohanami di asi ni roham na godang i, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, Anak na hinaholongan ni rohami. Amen. Hundul ma hamu. Tauduti muse ulaonta marhite Buku Ende nomor 664 ayat 1 dohot 2. Didok Tuhan Jesus tu hita on, hamu do panondang ni portibi on, boan ma sinondang tu na holom i, asa tung tiurna di lambungmi. Didok Tuhan Jesus tu hita on, hamu do panondang ni portibi on, arian nang borngin marsinondang ma, baen sangap di Tuhan Debata. Tangihon hamu ma patik ni Debata, i ma sian 1 Johannes 1 ayat 7. Alai molo taparangehon hatiuron, songon Ibana na di bagasan na tiur, saor do hita sama hita, jala dipaias mudar ni Jesus, Anakna i do hita sian nasa dosa. Antong rap mangido gogo ma hita tu Debata, laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 180 ayat 1 dohot 2. Ro tu Jesus ho na loja na maheu i, lam lumbang do di lambungna rohami. Bereng di api narsilang ni sahitmi, Tuhanmi na hona uhum singkatmi. Tatopoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Ama ni Tuhannami Jesus Kristus, Ho do Debata pargogo na so hatudosan, sitompa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manisia. Na ro do hami tu jolom manopoti dosanami, angka na huhula hami marhite sian pangalaosionnami di patikmu, i ma marhite sian tubutubu ni rohanami na roa i, nang sian pangkataionnami na so ture, ro do di pangolionnami di hisaphisap ni rohanami. Na tama situtu do Ho na uhum hami ala ni dosanami i. Alai na tarsolsol bagi do hami nuaeng ala ni i. Asi ma roham di hami ale Debatanami. Pardenggan basa jala parasi roha di Ho ala ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sai sesa ma dosanami saluhutna, jala suru ma Tondi Parbadia tu rohanami be, asa tarbahen hami mangoloi Ho di bagasan hatigoran dohot habadiaon, gabe sahat hami tu hangoluan na so ra suda, na pinarbagabagam di angka na porsea di Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangihon hamu ma bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Tuhanta Jahowa: Nunga diarsahi Ho ahu marhite sian angka dosam, jala nunga dilojai Ho ahu marhite sian angka hajahatonmu. Ahu tutu, Ahu sandiri manalesei angka pangalaosim ala ni hadirionku, jala ndang be hupaingot-ingot angka dosam. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Marende hita sian Buku Ende nomor 716 ayat 1. Di na mangolu sandok ngolu on, gok do na marsagale. Goan sinondang tu na holom i, asa margogo muse. Bahen ma ahu parhiteanmu, pasupasu na maorma i. Ale Tuhanku, patupa ma ahu, bahen pasupasu tu dongan sude. Hata ni Debata na gabe turpuk epistel di Minggunta sadari on, i ma na tarsurat di 1 Samuel 16, ayat 1 ro di ayat 13, tajaha ma marsingkat soring. Dung i ninna Jahowa ma tu si Samuel: Sai di leleng on ho marsak taringot tu si Saul, naung pola hubolongkon asa unang be raja ibana gumomgom Israel? Gohi ma sahammu dohot miak, jala laho ho naeng suruhononku tu ho, ho tumopot si Isai, isi ni Betlehem, ai nunga hupillit di ahu sada sian angka anakna bahen raja. Dung i ninna si Samuel ma: Songon dia ma langkangku tusi? Ai begeon ni si Saul ma barita i, jadi bunuonna ma ahu. Dung i ninna ma Jahowa: Togutogu ma anak ni lombu sada, jala dohononmu ma: Laho mangele tu Jahowa do ahu umbahen na ro. Ingkon pioonmu huhut si Isai tu pamelean i. Dung i ahu pabotohononku tu ho manang aha sibahenonmu, ingkon miahanmu di ahu manang ise sidohononku tu ho. Dung i dibahen si Samuel ma na nidok ni Jahowa, jala sahat ibana tu Betlehem. Jadi tarsonggot situtu ma angka sintua ni huta i manjumpangkon ibana. Huhut didok: Hata hademakon do na hinarohonmu? Dung i ninna ma: Hademakon do, laho mamele tu Jahowa do ahu umbahen na ro. Manguras ma hamu asa ro hamu donganku tu pamelean i. Dung i diuras ibana ma si Isai dohot angka anakna, laos dipio nasida tu pamelean i. Jadi dung masuk nasida, dibereng ibana ma si Eliab, gabe ninna rohana ma: On do huroha simiahan di jolo ni Jahowa. Alai didok Jahowa ma tu si Samuel: Unang ho mamereng tu rupana, manang tu tongam ni dagingna, ai nunga hubolongkon anggo ibana. Ai ndada margugu tu parnidaan ni jolma, ianggo jolma rupa do na diidana, alai anggo Jahowa roha di bagasan do na diidana. Dung i dijou si Isai ma si Abinadab, jala didokkon ibana mamolu sian jolo ni si Samuel. Alai ninna si Samuel ma, ibana pe ndang na pinillit ni Jahowa. Dung i didokkon si Isai ma si Samma mamolus. Alai ninna si Samuel muse ma, ibana pe laos na so pinillit ni Jahowa do. Jadi songon i didokkon si Isai pitu angka anakna mamolus sian jolo ni si Samuel. Alai ninna si Samuel ma tu si Isai, ndang adong na pinillit ni Jahowa sian nasida i. Dung i ro muse hata ni si Samuel tu si Isai, holan on do angka anakmu? Dung i ninna ibana ma, tinggal dope ianggo siampudan i. Jala ida ma, marmahan birubiru do ibana. Jadi ninna si Samuel ma tu si Isai, suru ma mangalap ibana, ai ndang tagamon hundul hita laho mangan, nda jolo ro ibana tuson. Jadi disuru ma na mangalapi ibana, alai tarrara do dagingna, uli dohot rupana sorun do ro di panailina. Dung i ninna Jahowa ma, hehe ma ho, miahi ma ibana, ai i ma ibana. Jadi dibuat si Samuel ma sahan parmiahan i, jala dimiahi ibana di tongatonga ni angka hahana. Dung i songgop ma Tondi ni Jahowa tu si Daud, olat ni na sadari dohot tu jolo on. Dung i borhat ma si Samuel laho mulak tu Rama. I do sahatna. Martua do na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 519, ayat 3 dohot ayat 4. Antong ringgas ma laho mamboan barita ni Tuhanta i tu angka marga ni na holom, asa dapotan dohot i. Hita sude naeng marade nang dilele dahaposan ma di Debata. Jongjong ma hamu. Ulahon ma manghatindanghon Kristus nampuna hita on, asa torop dope barani marsomba tu Rajanta on. Hita sude naeng marade nang dilele dahaposan ma di Debata. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na tinindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na masa i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabe sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon di bernit di pangomoan ni si Pilatus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang, na tuat tu bona toru dung di tano. Na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima laho sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot di daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Hundul ma hamu. Tabege ma puji-pujian sian koor paduan suara Maranatha. Tabege ma tingting na masa di hurianta di minggu on. Tingting di hurianta di bagasan na saminggu on, na parjolo, goar ni minggu sadari on i ma Minggu Letare dohot topik marparange songon angka anak hatiuron. Paduahon, pandidion na badia. Sadari on Minggu tanggal 15 Maret 2026, dipatupa hurianta do pandidion na badia di parmingguon bahasa Batak Indonesia pukul 10.30 WIB. Tu ianakkonta, i ma Kiara Eleteia Napitupulu, boru ni Amang Andreu Richard Napitupulu, Inang Yulia Amanda boru Sitohang sian sektor Saroha. Patoluhon, partangiangan sektor. Sadari on Minggu tanggal 15 Maret 2026, pukul 12 WIB, maringanan di Serbaguna B, dipatupa do partangiangan sektor marsada, na dihasuhuthon ni keluarga Sintua Johnson Sianipar, Inang i Rosma boru Siahaan, Inang Nurcahaya Hutapea boru Tobing, Helena boru Simangunsong, Sinta Rumiris boru Siahaan, na niuluhon ni Amang Pendeta Ferdinand Hutabarat. Paopathon, pelantikan pengurus baru seksi-seksi. Sadari on Minggu tanggal 15 Maret 2026, di parmingguon bahasa Batak, dipatupa do pelantikan tu pengurus na baru seksi-seksi, Komisi Beasiswa dohot Bantuan Hukum, dohot do dilantik. Goar-goar boi ma tajaha di warta cetak. Na palimahon, pangibation ni huria. Sadari on Minggu tanggal 15 Maret 2026, di parmingguon bahasa Indonesia pukul 10.30, ro do seksi lansia HKBP Menteng mangibati hurianta jala patubegehon ende puji-pujian. Acara ramah tamah dipatupa di Serbaguna C. Paonomhon, donor darah. Sadari on Minggu tanggal 15 Maret 2026, dipatupa do donor darah maringanan di Serbaguna A. Papituhon, kunjungan sosial. Dalam rangka Paskah, dipatupa do kunjungan sosial ari Selasa, 17 Maret 2026, pukul 10, tu Inang Esti Simanjuntak boru Sihotang, alamat Jalan Benda 3, nomor 9, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan, didampingi Amang Pendeta Ronald Manalu. Paualuhon, panitia Paskah. Sadari on Minggu tanggal 15 Maret 2026, di sude parmingguon, panitia Paskah naeng mensosialisasihon taringot tu kegiatan Paskah. Jala dung sidung jamita pasahat pelean tu jolo do hita tu panitia Paskah. Pasiahon, selamat ulang tahun ari hatutubu dohot ulang tahun ari parbagason. Parhalado dohot ruas ni hurianta pasahathon selamat ulang tahun ari hatutubu dohot selamat ulang tahun ari parbagason tu sude ruas huria na tubu manang marbagas di tanggal 15 sahat tu tanggal 22 Maret. Sai Tuhanta ma na mamasumasu, molo tung adong ruas ni hurianta na so tarsurat dope goarna di tingting na ulang tahun i, dipaboa ma tu ganup sintua ni sektorna manang tu sekretariat. Pasampuluhon, angka tingting na so nijahahon, hombar tu tingting cetak sadari on, denggan ma tajaha, songon i ma sahat ni tingting di hurianta di bagasan minggu sadari on, taingot be ma manangianghon i tu jolo ni Tuhanta. Songon i ma tingting di bagasan sadari on, hupasahat hami ma tingki tu panitia Paskah, i ma laho sosialisasi taringot tu kegiatan Paskah sadari on. Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita sasudena. Yang kami hormati Amang Pendeta Ronald Marbun, maaf, Amang Pendeta Ronald Manalu, maaf. Parhalado HKBP Kebayoran Baru, Amang dan Inang, serta seluruh jemaat yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Puji syukur kita panjatkan ke hadirat Tuhan atas waktu yang diberikan kepada kita untuk bersekutu pada hari ini, mengikuti ibadah Minggu dalam keadaan sehat. Kami dari Panitia Paskah ingin menyampaikan sepatah dua kata yang berhubungan dengan rangkaian acara Paskah yang akan kita laksanakan. Adapun tema Paskah tahun ini, seperti yang ditetapkan PGI, adalah Yesus bangkit membaharui kemanusiaan kita. Diambil dari 2 Korintus 5 ayat 17. Subtema, kebangkitan Kristus membangkitkan semangat pengajaran iman di tengah-tengah keluarga. Di mana seluruh jemaat diajak untuk mengalami transformasi sejati dalam Kristus. Kami berharap kiranya seluruh rangkaian acara Paskah dapat menjadi sarana pembaruan iman, penguatan persekutuan, serta transformasi kehidupan jemaat, sehingga melalui kebangkitan Kristus, kemanusiaan kita sungguh diperbaharui dan keluarga-keluarga Kristen semakin teguh dan pengajaran iman. Paskah tahun ini merupakan rangkaian peribadatan dimulai dari ibadah Pasion, Jumat Agung, Ulaon na Hohom, Buha-buha Ijuk, sampai ibadah Paskah pertama dan Paskah kedua. Untuk menunjang kegiatan di atas, kami mencoba membuat anggaran sebesar 70.858.600 rupiah, di mana pendanaan ini diharapkan bisa terkumpul melalui persembahan ke depan altar sebanyak tiga kali. Dari hati kami yang paling dalam, kami juga berharap uluran tangan jemaat mengirimkan ucapan syukur guna membantu terselenggaranya rangkaian acara Paskah ini yang dapat dikirimkan ke rekening panitia Paskah. Di akhir kata, kami atas nama Panitia Paskah 2026 memohon doa restu dari seluruh jemaat agar rangkaian acara Paskah ini dapat berjalan dengan lancar, seturut dengan kehendak Tuhan. Terima kasih atas perhatian dari Amang, Inang, dan seluruh jemaat. Tuhan memberkati. Horas. Marende hita sian Buku Ende nomor 404 ayat 1 dohot 2. Unang ho sai di na holom, tu na tiur ho antong, sulusulu i ma holom, ai holom portibi on. Naeng ma pasesahononmu dosa tu Tuhan Jesus i, i pe asa hangoluhononmu na niomohonna i. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangarajai ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna, amang inang. Barita na uli di minggunta sadari on, di Minggu Letare, dienet sian Epesus bindu 5 ayat 8 sahat ro di ayat 14. Songon on ma didok disi, tapaihutihut ma di bagasan rohanta be. Ai na holom do hamu najolo, alai tiur do anggo nuaeng di bagasan Tuhan i. Marparange ma hamu songon angka anak hatiuron. Ai nasa habasaon dohot hatigoran dohot hasintongan, i do parbue ni na tiur i. Tangkasi hamu ma manang dia lomo ni roha ni Tuhan i. Unang ma saor hamu tu angka ulaon haholomon na so ada parbuena. Pinsangi hamu angka i tagonan. Ai gari manaringoti na niula nasida di na buni, gari hailaon do. Alai gabe patar do i saluhutna tinoruan ni na tiur i. Ai nasa naung dipapatar tiur ma i. Dibahen i ninna do, tarsunggul ma ho na tarpodom, jala hehe ma sian angka na mate, gabe sondangan ni Kristus ma ho. Disi do sahatna. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, tarbarita do tong surat on sada surat sian penjara, rap dohot surat Pilippi, Kolosse dohot Filemon. Ala tongon tarhurung do apostel Paulus di na manurathon surat on tu angka huria on. Jala surat Epesus on dipasahat ala adong silangkona, sebab latar belakang na mansai maol na niadopan ni huria di Epesus. Ala hatiha i masa angka na maol di tongatonga ni huria Epesus. Ala huria Epesus hatiha i di konteks ni turpuk on, i ma huria na gabe pusat perdagangan, kebudayaan, alai tong do pusat penyembahan berhala. Bahkan molo tapaihutihut di Ulaon ni Apostel 19, taida do disi taringot tu hinabalga ni pengaruh okultisme dohot penyembahan berhala di kota Epesus. Nah, sangat besar sekali mempengaruhi pola atau kehidupan persekutuan orang percaya atau orang Kristen. Jala gabe maol ma idaon, ise do na toho mangulahon hata ni Debata, manang ise do na mian di bagasan sinkretisme, porsea tu Debata alai tong mangulahon angka ulaon haholomon. Alani di konteks na maol i ma, amang inang, ditongos apostel Paulus surat on tu tongatonga ni huria Epesus. Asa anggiat hot nasida di bagasan haporseaon, di bagasan padan naung nihangoluhon nasida marhitehite hata ni Tuhan i. Dipasunggulhon apostel Paulus do marhite surat on tu tongatonga ni huria Epesus, taringot tu tanggung jawab nasida songon angka na porsea. Manang songon halak naung sinondangan ni sondang ni Tuhanta i. Jala i do umbahen dipasahat apostel Paulus na parjolo didok, marparange ma hamu songon angka anak hatiuron. Sebab itu hiduplah sebagai anak terang. I do anggo ondolanna na parjolo. Artina halak naung manjalo sondang hatiuron na sian Debata, na so mungkin be i mulak marsaor dohot haholomon. Ala nunga dijou nasida marasing, tandi parasinganna dohot angka halak na mangolu di bagasan haholomon. Orang yang dipanggil dalam terang Kristus, ya pasti orangnya itu adalah hidup yang memancarkan terang Kristus di dalam kehidupannya, bahkan di tengah dunia yang gelap. Jala i do umbahen gabe dipaandar Apostel Paulus marhite turpuk on asa anggiat marsinondang pangalaho nasida, pambahenan nasida, ngolu nasida marhite-hite angka na denggan. Alani ma amang inang, marhite Efesus 5 ayat 8, 14 on, idaonta ma songon dia halak na porsea i mangolu di bagasan sondang hatiuron laho manondangi hagolapon, asa marhite-hite ngolu ni angka na porsea i gabe patar hamuliaon ni Debata di tonga-tonga ni ngolu. Na parjolo, taida ma disi, di slide 3, multimedia. Hidup sesuai identitas baru sebagai anak terang. Di ayat 8 didok, ai na holom do hamu najolo, alai tiur do anggo nuaeng di bagasan Tuhan i. Amang inang, ayat ini mengandung sebuah kontras yang sangat kuat sekali antara kehidupan yang lama dan kehidupan yang baru orang-orang percaya. Dalam nats ini, Rasul Paulus tidak berkata kita hanya hidup di dalam kegelapan, tapi dia justru berkata bahwa kita adalah kegelapan. Artinya, sebelum kita mengenal Kristus, kehidupan manusia kita yang lama itu adalah hidup di dalam kegelapan, menghasilkan buah-buah kegelapan. Dikuasai sepenuhnya oleh roh duniawi dan dosa. Dan kita terpisah dari Allah. Bahkan disebutkan di slide yang keempat, manusia tanpa Kristus tidak hanya melakukan dosa, tetapi yang pertama hidup di dalam kegelapan rohani. Pikiran dan hati tidak diterangi oleh terang firman Tuhan, sehingga orang-orang yang hidup di dalam kegelapan itu tidak bisa melihat jalan yang terang, jalan yang benar. Dalam Efesus 4 ayat 18 dikatakan, didok disi, angka parroha haholomon do nasida, angka na holang sian ngolu ni Debata, binaen ni haotoon ni rohanasida, ala naung gabe pir rohanasida. Jadi, haholomon mambahen roha ni jolma ndang mananda dia lomo ni roha ni Debata na naeng sipatupaonna di tonga-tonga ni ngoluna. Lapatanna, molo so mardonganhon Kristus hita, ndang tarbahen hita laho patuduhon sondang di tonga-tonga ni ngolunta, lumobi nang di tonga-tonga ni na humaliang hita. Na paduahon, molo so rap dohot Kristus hita, didok disi, digomgomi dosa i manang ngolunta. Tanpa Kristus manusia tidak memiliki kuasa untuk melepaskan diri dari dosa. Dosa menguasai hati dan kehidupan kita. Bahkan didok, dosa membuat manusia jauh dari Tuhan. Nah, hidup menurut hawa nafsu duniawi dan tidak mampu hidup benar dengan kekuatan sendiri. Ala sirang, terpisah hita sian Tuhanta i. Di Jesaya 59 ayat 2 didok songon on: Angka hajahatonmuna tahe, sumirang hamu sian Debatamuna, jala angka dosamuna mangondingi bohina maradophon hamu, umbahen so ditangihon Ibana hamu. Sirang manang ndang marsaor rap dohot Tuhan i, laos i do mambahen hita lam dao sian tujuan na pinarade ni Debata di ngolu ni angka na porsea. Tanpa Tuhan, hidup manusia hanya berpusat kepada hal-hal yang sementara dan tidak membawa kepada kehidupan yang kekal. Berbanding terbalik dengan di slide 5, ketika seseorang datang kepada Kristus, ada perubahan yang sangat radikal. Ketika Paulus berkata, "Sekarang kamu adalah terang." Jadi kalau dahulu dia, kamu dalam kegelapan, tapi Rasul Paulus berubah mengatakan menjadi, "Sekarang kamu adalah terang di dalam Tuhan." Dia menjadi ciptaan baru. Kita menjadi ciptaan baru. Orang yang hidup dalam Kristus mengalami perubahan yang mendasar. Tuhan tidak hanya memperbaiki kehidupannya, tetapi memberikan kehidupan yang baru. 2 Korintus 5 ayat 17, asa molo di bagasan Kristus halak, na tinompa imbaru ma i. Nunga salpu pangalaho na robi, gabe na imbaru. Jadi siapa yang ada di dalam Kristus, ia adalah ciptaan baru. Yang lama sudah berlalu, sesungguhnya yang baru sudah datang. Apa yang diperbaharui ketika terang Kristus mendiami kehidupan kita? Kita mengalami transformasi, pola pikir kita dibaharui, yang selama ini negative thinking, tapi diperbaharui sesuai dengan pikiran Allah. Kemudian dibaharui cara hidup kita. Nilai-nilai hidup kita diselaraskan dengan kehendak Tuhan. Gabe imbaru, dipaimbaru marhite-hite huaso ni Tuhanta i, gabe sumurut ma hita sian gomgoman ni haholomon sinangkin i, alai gabe taparnampunahon ma ngolu na tiur na sinondangan ni Tuhanta. Gabe mangolu hita di bagasan sondang ni Tuhanta i. Jesus do sondang ni portibi on, panondang ni portibi on. Jala didok di Johannes 8 ayat 12 i, Ahu do panondang ni portibi on, na so tupa mardalan di na holom na mangihuthon Ahu. Di Ibana do tahe panondang hangoluan i. Jadi terang Kristus menuntun orang percaya untuk mengenal kebenaran, mengerti kehendak Tuhan, dan hidup di jalan yang benar. I ma ngolu ni halak naung sinondangan ni sondang ni Tuhanta i. I do umbahen na dijou hita antong di ayat 8 i nangkin, marparange ma hamu songon angka anak hatiuron. Marparange ma hamu songon angka anak hatiuron, itu menjadi sebuah panggilan untuk menghasilkan buah kehidupan yang benar. Hidup dalam Kristus harus terlihat melalui perubahan karakter dan perilaku kita. Kalau seseorang mengatakan bahwa dia sudah memiliki terang Kristus atau dia sudah diperbaharui Kristus, maka itu akan kelihatan dari karakter dan perilakunya setiap hari, dari tanggung jawab dia sebagai orang yang percaya. Kehidupan orang percaya yang sudah menerima terang Kristus itu seharusnya dapat menghasilkan buah yang memuliakan Tuhan. Di ayat 9 i didok, ai nasa habasaon dohot hatigoran dohot hasintongan, i do parbue ni na tiur i. Jadi orang yang hidup dalam terang Kristus, ya pasti dia akan berbuahkan kebaikan, keadilan, dan kebenaran. Dan itu sangat berhubungan dengan apa yang disampaikan dalam Galatia 5 ayat 22 sampai 23 itu, buah-buah Roh. Parbue ni Tondi i. Mangolu di bagasan holong dohot las ni roha, dame dohot lambas ni roha, habasaron, habasaon, haporseaon, halambohon dohot hatomanon. Ketika seseorang hidup dekat dengan Kristus, maka karakter Kristus itu, sebagaimana yang tertulis dalam Galatia 5 ayat 22, 23 itu, akan semakin terlihat dalam kehidupan kita. Karena itu yang menjadi buah daripada kehidupan kita. Jadi hidup dalam Kristus bukan hanya memberikan perubahan dalam kehidupan kita sekarang, tapi juga memberikan pengharapan akan kehidupan yang kekal. Tuhanta Jesus mandok di Johannes 10 ayat 10, alai anggo Ahu, asa adong hangoluan di nasida, pola marlobilobi di nasida umbahen na ro. Aku datang supaya mereka mempunyai hidup dan mempunyainya dalam segala kelimpahan. Jadi amang inang, hidup dalam Kristus berarti ya kita memiliki damai sejahtera di dalam Tuhan. Memiliki pengharapan yang memberi kita kekuatan untuk menata kehidupan kita, menjalani kehidupan kita, meskipun kita tahu bahwa kehidupan yang kita jalani ini adalah kehidupan yang tidak mudah, tapi kehidupan yang harus terus diperjuangkan. Lalu buah yang ditampilkan oleh terang itu, dalam slide 6 dikatakan, hidup dalam terang harus menghasilkan. Dan inilah yang harus kita perjuangkan, amang inang. Sebagai orang Kristen, sebagai orang percaya. Dan terlebih sekarang nanti akan dilaksanakan pelantikan seluruh pengurus seksi yang ada di gereja kita. Itu menjadi sebuah tanggung jawab yang diberikan Tuhan, bagian dari pekerjaan, mengerjakan keselamatan yang telah diberikan Allah bagi kita sebagai orang yang hidup di dalam terang. Harus mampu menghasilkan buah kehidupan. Ibadah yang kita lakukan dalam kehidupan ini juga tujuannya adalah supaya kita mampu menghasilkan buah-buah yang baik di dalam kehidupan. Ibadah itu bukan hanya seremonial, tapi ibadah itu adalah menjadi sebuah koreksi diri tentang hubungan kita kepada Tuhan, menyangkut tanggung jawab, ketaatan, kesetiaan kita untuk menghasilkan buah-buah yang baik di dalam kehidupan kita. Dan itu yang ditegaskan Rasul Paulus, bahwa kehidupan yang berada di dalam terang itu yang ditekankan di situ adalah buah kehidupan yang dilahirkannya. Dalam ayat 9 tadi itu. Karena terang hanya berbuahkan kebaikan, keadilan, dan kebenaran. Artinya, amang inang, terang Kristus yang ada dalam hidup orang percaya akan menghasilkan karakter yang mencerminkan sifat Allah sendiri. Yang pertama tadi, kebaikan, habasaon. Kebaikan berbicara tentang hati yang penuh kasih, kepedulian kepada sesama. Orang tidak hidup egois, tetapi berusaha, terus berusaha menjadi berkat bagi orang lain melalui sikap, perkataan, dan perbuatannya. I do lapatan ni habasaon i, kebaikan i. Di Galatia 6 ayat 10 didok, antong binsan sadihari dope, taulahon ma na denggan di saluhut halak. Memang i do isi, alai gumodang ma tu donganta sahaporseaon. Habasaon, i do sada karakter ni Kristus na pinatuduhonna di tongatonga ni portibi on laho manghophop hita. Kebaikan yang dinyatakan Kristus itulah yang memberi kita ruang datang atau diperdamaikan kembali dengan Allah. Oleh dosa kita terpisah tadi dengan Allah Bapa. Tapi oleh Kristus, oleh kebaikannya, kita kemudian ditarik kembali, dikembalikan, diperdamaikan dengan Allah. Sikap egois, permusuhan, dan kepentingan diri sendiri itulah yang sering membuat kita terpisah dari kasih Kristus. Jadi kalau dikatakan tadi buah daripada terang itu adalah melakukan kebaikan, maka artinya marilah kita meninggalkan sikap egois itu, meninggalkan sikap permusuhan dan kepentingan, mencari kepentingan diri sendiri. Dalam tugas saudara juga seluruh seksi, termasuk komisi yang akan dilantik hari ini, maka tiga hal ini harus disingkirkan supaya pelayanan dalam gereja Tuhan itu bisa kita laksanakan dengan baik. Kita bukan mencari penghormatan kepada diri sendiri. Lewat tugas yang dipercayakan gereja Tuhan melalui gereja ini kepada kita, bukan menjadi cara jalan bagi kita untuk mencuri kemuliaan Tuhan, tapi untuk semakin memuliakan Tuhan melalui pelayanan kita, melalui pengabdian kita. Maka tiga hal itu harus kita singkirkan: egois, permusuhan, dan mencari kepentingan diri sendiri. Kita dipanggil untuk menghadirkan kasih Allah melalui pelayanan kita. Di mana kita melayani, dalam tugas apa kita diberi oleh Tuhan melalui gereja ini, mari kita hadirkan kasih di situ. Mari kita hadirkan kebaikan Tuhan di situ. Supaya orang-orang yang kita layani dan persekutuan di tengah-tengah gereja kita ini bertumbuh di dalam terang Tuhan. Melalui habasaon, kebaikan itu tadi. Nah, ketika kasih dan kebaikan Tuhan di tengah dunia yang keras ini bisa kita lakukan, misalnya melalui menolong orang yang membutuhkan, mengampuni orang yang bersalah. Tidak ada orang yang sempurna, kita juga tidak sempurna. Suatu saat kita juga akan melakukan kesalahan. Orang lain juga bisa melakukan kesalahan. Maka kasih Kristus, terang Kristus hari ini dalam Minggu Laetare ini mengajak kita untuk saling mengampuni yang satu dengan yang lain. Menjadi berkat, berusaha terus untuk menjadi berkat bagi orang lain. Maka ketika kita hidup dalam kebaikan ini, berengon ni halak ma holong ni roha ni Tuhanta i, i ma na marmudu-mudu pasingkophon las ni roha di tonga-tonga ni parsaoran ni hita. Na paduahon, parbue ni sondang i, i ma keadilan, hatigoran. Keadilan berarti hidup dengan jujur, benar, dan tidak melakukan sesuatu yang merugikan orang lain. Tidak berusaha untuk melakukan sesuatu yang jahat kepada orang yang lain. Ngolu ni halak na porsea dijou asa anggiat tigor di sude angka dalanna, di sude angka na niulana. Ala hatigoran i do salah satu karakter, natur hidup baru na nilehon ni Debata di tonga-tonga ni ngolu ni angka na porsea, ai i do diula Kristus asa anggiat dapotan hatigoran hita di adopan ni Debata. Ndang adong na boi baenonta laho mambaen tigor hita di adopan ni Debata. Holan marhite-hite Kristus Jesus do na mamintori dohot na mambaen hita gabe tigor di adopan ni Debata. Di Mika 6 ayat 8 didok, na niluluan ni Jahowa sian ho da holan na mangulahon uhum dohot holong ni roha di habasaon. Jala marpangalaho haserepon maradophon Debata. Di bahasa Indonesia didok, yang dituntut Tuhan darimu ialah berlaku adil, mencintai kesetiaan, dan hidup dengan rendah hati di hadapan Allah. Maka keadilan itu artinya adalah memperlakukan semua orang dengan benar. Tidak memilih-milih pergaulan dengan orang-orang tertentu, tapi kita berlaku adil, benar kepada semua orang dalam kelemahan dan dalam kekurangannya. Yang kedua, orang percaya tidak boleh memanfaatkan orang lain demi kepentingannya sendiri. Itulah pengertian yang kedua dari keadilan, hatigoran. Ala sude hita na pinatau ni Debata do hita. Alani parbue ni hatigoran i di tonga-tonga ni ngolunta siganup ari, tarida do i marhite-hite ulaonta siganup ari. Jujur dalam pekerjaan, memiliki integritas, ya kan? Na patoluhon, hatigoran i, keadilan i, tidak menipu atau mengambil keuntungan dari orang lain. Baru berani berdiri di pihak yang benar, memperjuangkan apa yang benar. Jadi kalau dunia sering dipenuhi dengan ketidakadilan dan kecurangan, alai marhite turpuk on dijou do hita asa anggiat manongtong, bertahan, martahan di tonga-tonga ni hatigoran. Atik pe memang ndang populer. Ai gabe sude do halak marsogo ni roha tu angka halak siula na tigor. Karena itulah yang ditawarkan oleh dunia ini. Gabe tarsisi do angka halak na sai mangulahon na tigor. di tonga-tonga ni ngoluna. Alai turpuk on ma jou hita asa anggiat manongtong taparangehon hatigoran i, taperjuangkon hatigoran i. Atik pe ndang populer, mungkin dihasogohon halak do hita. Alai holan marhite hatigoran i do nangkin tanda manang parbue na paduahon ni halak na mangolu di bagasan sondang ni Tuhanta i. Na patoluhon parbue ni sondang hatigoran i, i ma kebenaran, hasintongan. Ngolunta i saurdot dohot hata ni Tuhanta. Saurdot ma hatanta dohot pambahenanta. Hidup yang selaras dengan firman Tuhan. Firman Tuhan itu menjadi standar hidup kita. Jala hata ni Tuhanta i, i ma na gabe ojahan ni sude angka ngolunta nang ulaonta. Di Johannes 17 ayat 17 didok, hatami do hasintongan. Firman-Mu adalah kebenaran. Jala di Mazmur 119 ayat 105 didok, hatami do sulu-sulu ni pathu jala hatiuron di nasa dalanku. Jadi firman Tuhan itu menuntun orang percaya untuk berjalan di jalan yang sudah Tuhan tetapkan bagi kita. Jala hata ni Tuhanta i margogihon hita ma i ndang mura di palindak-lindak portibi on. Asa gabe sumurut hita sian dalan ni Tuhanta i. Ala hata ni Tuhanta i, i ma na gabe mual, ojahan, pusat ni sude pargulmiton ni ngolunta. Jadi hasintongan i, kebenaran bukan hanya sesuatu yang harus kita ketahui ya, Amang Inang, tapi memang betul-betul yang harus kita hidupi. Kita lakukan, kita perjuangkan. Songon naung pinatupa ni Tuhanta Jesus Kristus di tonga-tonga ni ngolunta. Jala i do na dipasahat tu hita di bagasan tingki on. Di Efesus 5 ayat 11 nangkin didok, unang ma saor hamu tu angka ulaon haholomon na so ada parbuena. Pinsangi hamu angka itagonan. Janganlah turut mengambil bagian dalam perbuatan-perbuatan kegelapan yang tidak berbuah. Tetapi sebaliknya, telanjangilah perbuatan-perbuatan itu. Segala perbuatan kegelapan adalah segala sesuatu yang bertentangan dengan kehendak Tuhan. Jadi molo kita lihat di dalam slide yang ketujuh, dikatakan di situ terang Tuhan memiliki dua fungsi penting dalam kehidupan orang percaya. Yang pertama, terang menyingkapkan, di hata Batak, papatarhon dosa. Jadi sifat terang adalah membuat sesuatu yang tersembunyi menjadi terlihat. Gabe tarida ma. I do umbahen na godang do halak na mangolu di bagasan hagolapon, ndang pola olo, ndang lomo rohana mangolu manang mian di bagasan hatiuron, ala gabe tarida ma sude angka na niulana. Tapi sepintar-pintar orang menyembunyikan kejahatannya, kesalahannya, suatu waktu pasti akan ketahuan. Na jolo hami amang di tingki sikola, ala sahali saminggu do mangallang jagal di asrama. Jadi molo ro natoras ni dongan, ndang maol do iba kaluar sian kamar. Ala nitagam, jouonna ma iba, asa dohot mangan tu luar. Nah. Alai adong do sipata dongan, ala memang songon i ma keadaan waktu itu ya. Misalnya, ya, dibawa makanan yang enak, disimpan di lamari. Do, molo adong pe susu, molo dibaen minum susu ibana, ndang di mejana dipeakkon, di lamari do ibaen. Ala molo laho ibana maridi kan, alana songon i do somal, ai iba pe nga ni halaman i, molo binaen teh susu topet ro among niba di meja, laho ma iba tu kamar mandi, mulak sian kamar mandi nga habis be. Jadi ba iba pe olo do songon i molo iboan keluarga kue, nisimpan ma di lamari, dikunci. Nah, hape lupa. Lupa ma tong na adong disi. Ai buni do di bagasan lamari on adong dope pintuna. Asa unang boi buat. Hape lupa ma iba. Molo ma iboan ikan robus, ikan robus, na tabo na tong ikan robus Sibolga. Nah, nisimpan ma on di lamari on. Sai mangan annon dibuat dope indahan sian mensa. Asa boi male do, borngin na i jam-jam 11 i male do tingki mangkarejoi tugas. Nigotil ma i otik-otik sian lamari. Nah, lama kelamaan alani konsentrasi na belajar on, lupa ma tu ikan on. Bau ma tong lamari. Gabe bau. Habotoan ma tu angka dongan. Gabe hona sidang ma iba. Ala makan sendiri. Hape molo ro natorasna, ba niigil do lehononna tu iba. Sesuatu yang disembunyikan dengan rapat sekalipun ini, dibungkus pun ikan rebus ini, ketika kita lupa, lama-kelamaan baunya akan kelihatan. Kejahatan juga seperti itu, kesalahan. Terang akan menyingkapkan dosa kita. Sondang ni Tuhanta i papatarhon sude ngolunta. Itulah sifat terang. Tidak ada yang tersembunyi, semua terlihat. Tidak ada yang bisa kita sembunyikan di hadapan Tuhan. Ketika terang Tuhan hadir, semua bisa disingkapkan. Di Heber 4 ayat 13 didok, jala ndang adong na tinompa na onding sian jolona. Tung saluhut do tedek. So adong na hungkup di matana. Tu ibana do hita mardabo-dabo. Tidak ada sesuatu makhluk pun yang tersembunyi di hadapannya. Semua kelihatan di hadapan Tuhan. Yang kedua, dikatakan bahwa terang itu mengubah kehidupan kita. Membawa perubahan hidup. Karena itu Paulus berkata dalam Efesus 5 ayat 14, "Bangunlah, hai kamu yang tidur, dan bangkitlah dari antara orang mati, dan Kristus akan bercahaya atas kamu." Dibahen i ninna do, tarsunggul ma ho na tarpodom. Jala hehe ma sian angka na mate, gabe sondangan ni Kristus ma ho. Ini adalah panggilan untuk bangun dari kehidupan lama pada kehidupan yang baru. Hidup di dalam terang Kristus. Ai Kristus do panondang ni portibi on. Jala na so tupa hita mardalan di na holom molo rap dohot Ibana. Ketika seseorang berjalan bersama Kristus, hidupnya perlahan-lahan diubahkan oleh terang Tuhan itu sendiri. Sehingga dia tidak akan kompromi dengan dosa. Dia akan berani hidup benar walaupun berbeda dengan dunia. Dia berani membawa atau melakukan tanggung jawab yang diberikan kepada dia meskipun berat, susah, tidak semua orang menyukainya. Tapi oleh karena terang Kristus tadi itu, maka dia setia melakukan terang itu di dalam kehidupannya. Asa molo di bagasan na tiur hita angka amang inang, nah, jalonta ma pasu-pasu i sian Tuhanta. Di slide 8, parpudi didok, terang tidak perlu berteriak untuk menunjukkan keberadaannya. Terang cukup bersinar dan kegelapan akan tersingkap. Jika kita memang baik, karakter kita sudah diubahkan, tidak perlu kita mengatakan bahwa kita sudah baik, bahwa kita orang percaya, bahwa kita orang yang setia melakukan keadilan. Tidak perlu kita berteriak seperti itu. Tapi terang kita akan bersinar sendiri sesuai dengan tanggung jawab tugas yang kita lakukan. Itulah gambaran kehidupan kita. Kita tidak perlu memaksa orang lain, amang inang, untuk percaya kepada Kristus. Kita tidak perlu memaksa orang lain untuk ikut dalam terang Kristus lewat perkataan kita, ya. Tapi cukup ketika kita hidup memancarkan kebaikan, keadilan dan kebenaran, maka orang lain akan melihat perbedaan itu dan dia akan ikut bersama dengan jalan yang kita lakukan. Dengan kehidupan itulah maka terang Kristus akan bersinar di tengah dunia yang gelap. Jala i do na jinuhon ni topik di minggunta sadari on. Marlas ni roha ma hita. Songon na nidok ni Minggu Letare na nienet sian Jesaya 66 ayat 10 i. Jala di bagasan las ni roha ma hita marparangehon parange na denggan songon angka anak hatiuron hita. Na mangolu di bagasan hatiuron na sian Tuhanta i, asa anggiat sondang hatiuron na taboan i boi ma i manondangi sude angka na humaliang hita, termasuk ma i do angka kondisi situasi kehidupan na mansai godang mamboan angka hagolapon, kesulitan dalam kehidupan kita. Alai sondang ni Tuhanta i, i ma na manondangi hita, mamboan pasupasu, mamboan las ni roha, jala patiurhon angka dalanta di angka dalan sidalananta tu angka tingki-tingki na naeng ro. Dipasupasu Tuhanta ma hita saluhutna amang inang, jala selamat melayani ma di hamu angka amanami, inanami, angka pelayan non tahbisan na marhobas di sude seksi di Dewan Koinonia, Marturia, Diakonia dohot Komisi Beasiswa, songon i ma nang Komisi Bantuan Hukum. Diparbisui Tuhanta ma hita laho mangulahon hatana, gabe sondang na mamboan hatiuron ma hita di tonga-tonga ni angka ulaonta dohot di sude angka pargulmiton ni ngolunta. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma husombahon hami tu adopanmu ale Tuhan Debata Amanami, di tonga-tonga ni parsaorannami di minggu manogot on. Tangihon hami hatam na badia i ale Tuhan, na gabe bohal ni partondion di tonga-tonga ni ngolunami. Ditogihon Ho do hami marlas ni roha hombar tu Minggu Letare, laho mangarade ngolunami, manjalo sondang dohot mamboan sondang hatiuron i di tonga-tonga ni sude angka pargulmiton ni ngolunami. Sada tugas na balga do i dipalumehon Ho di ngolunami, alai huparhatutu hami do ale Tuhan, gok pasupasu do hami mangulahon ulaonmi, gabe sondang hatiuron di sude angka pargulmiton ni ngolunami. Pasupasu ma hatami Tuhan, jala sai mian ma i di bagasan ngolunami marsada-sada, di tonga-tonga ni keluarganami, na margogoihon hami laho mandalani angka ari-ari ni ngolunami tu angka tingki na naeng ro, mangula angka siulaonnami. Jala pos do rohanami Tuhan, di sude angka na niula ni tangan dohot pingkirannami. Ho ma Tuhan na mamasumasu i, asa mamboan las ni roha di tonga-tonga ni ngolunami. Martangiang do hami nang tu sude ruas ni huriam, na tongon di bagasan parsahiton, na dirawat di rumah sakit, songon i nang na mandalani proses perawatan kesehatan di tonga ni bagas nasida. Tanganmu na badia i ma ale Tuhan mamasumasu pamatang ni saluhut ruas ni huriam i, asa anggiat di tingki halehetanna hombar tu lomo ni roham, sumuang ma gogo nang hahipason nasida. Asa anggiat marlas ni roha nasida mandalani angka ari-ari ni ngolu dope na naeng silehononmu di tonga-tonga ni ngolu nasida tu angka tingki-tingki na naeng ro. Ale Tuhan Debata Amanami, laos songon i ma nang di bagasan sadari on, di na laho malantik sude angka pengurus seksi di tolu dewan di huriam, Dewan Koinonia, Marturia, Diakonia, dohot dua komisi na dipabangkit di tonga ni huriam, Komisi Beasiswa dohot Komisi Bantuan Hukum. Ale Tuhan Debata Amanami, Ho do na mangalehon tugas ulaon tu nasida. Antong sai parbisuhi ma nasida saluhutna, laho manjalo dohot mangulahon ulaon na pinasahatmu tu nasida marhite huriam sadari on. Asa marhite-hite ulaon nasida, lam marsangap, lam marmulia goarmu di tonga-tonga ni parsaoran ni huriam on tu angka tingki-tingki na naeng ro. Pos ma rohanami ale Tuhan, di ragam ni angka sihobasan nasida, anggiat sada roha nang pingkiran nasida, asa anggiat tulus lomo ni roham marhite-hite angka program ni huria na naeng sihobasan nasida ma di taon 2026 on. Mauliate ma rohanami di Ho Tuhan, sai pasupasu ma parsaorannami on, jala annon dung simpul parmingguonnami, mulak hami tumopot bagasnami ganup, ramoti ma hami di ganup angka pardalanannami, sahat hami di tonga ni bagasnami be, di bagasan hahipason. Antong marpamuati ma roham, ale Tuhan, di saluhut hahurangan nang hadosaonnami. Sesa ma saluhut dosanami, marhitehite goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Marende hita jala tapasahat ma peleanta di bagasan las ni roha. Naeng marsinondang ngolungku, diigil Jesus i, manang di dia pe ahu, tongtong huingot i. Tiur marsinondang, i do niigil ni Jesus, tongtong marsinondang, manondang do ahu tutu. Ingkon hobas mangurupi angka na gale i, jala burju manghobasi songon Tuhanta i. Tiur marsinondang, i do niigil ni Jesus, tongtong marsinondang, panondang do ahu tutu. Tuhan, urupi ma ahu, sai jaga rohangki, asa marsinondang ahu, Ho naeng tiruonki. Tiur marsinondang, i do niigil ni Jesus, tongtong marsinondang, panondang do ahu tutu. Naeng oloanku Tuhanku, saleleng ngolungki, sogot di surgo endengku, pasangap Tuhan i. Tiur marsinondang, i do niigil ni Jesus, tongtong marsinondang, panondang do ahu tutu. Marsinondang ngolungku, diigil Jesus i. Manang di dia pe ahu, tongtong huingot i. Tiur marsinondang, i do niigil ni Jesus, tongtong marsinondang, manondang do ahu tutu. Ingkon hobas mangurupi angka na gale i, jala burju manghobasi songon Tuhanta i. Tiur marsinondang, i do niigil ni Jesus, tongtong marsinondang, manondang do ahu tutu. Huria ni Tuhanta, saonari masuk ma hita tu acara pelantikan pengurus seksi-seksi di Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia, songon i Komisi Beasiswa dohot Komisi Bantuan Hukum. Mangaradi ma rohanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 121 ayat 1. Jesus Raja ni huria, na porsea na badia, pasupasu ma ahu, sai sungguli ma rohangku mangihuthon Ho, Rajangku, pargogoi ma ahu tongtong, pargogoi ma ahu tongtong. Tabege ma surat keputusan taringot tu pengangkatan ni angka seksi-seksi periode 2006-2008. Surat keputusan Pendeta Resort HKBP Resort Kebayoran. Nomor SK 02D.8R3H1/3/2026 tentang pemberhentian dan pengangkatan seksi-seksi pada Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia periode 2026-2028. Pendeta Resort HKBP Resort Kebayoran yang berkedudukan di Jalan Hang Lee Kiu 3 nomor 18, Kebayoran Baru, menimbang bahwa periode kepengurusan seksi-seksi Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dan Dewan Diakonia periode 2024-2026 telah berakhir pada tanggal 8 Maret 2026. Memperhatikan hasil rapat pelayanan tahbisan tanggal 26 Februari 2026 dan tanggal 5 Maret 2026, mengingat aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat pasal 5 poin 1 poin 1 halaman 75 sampai 94 dan Juklak halaman 249 sampai 297 tentang tugas dan tanggung jawab seksi-seksi. Menetapkan, satu, pengangkatan pengurus seksi-seksi di Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dan Dewan Diakonia tahun 2026 sampai tahun 2028, melaksanakan tugas dan tanggung jawab masing-masing sesuai ketentuan yang tercantum dalam pasal-pasal aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat. Apabila ternyata terdapat kekeliruan dalam surat keputusan ini, akan diadakan perbaikan seperlunya. Empat, jemaat dan parhalado mengucapkan terima kasih kepada pengurus seksi Dewan Koinonia, pengurus seksi Dewan Marturia, pengurus seksi Dewan Diakonia periode 2024-2026 atas segala tugas dan pelayanannya. Sebagai landasan firman Tuhan adalah diambil dari 1 Korintus 15 ayat 58. Karena itu, saudara-saudaraku yang dikasihi, berdirilah teguh, jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan, sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan jerih payahmu tidak sia-sia. Petikan surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk diketahui dan dilaksanakan. Salinan surat keputusan ini disampaikan kepada Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta sebagai laporan. Majelis Resort HKBP Resort Kebayoran, pelayanan tahbisan HKBP Kebayoran Baru, ditetapkan di Jakarta pada tanggal 15 Maret 2026, Pendeta Resort HKBP Resort Kebayoran, Pendeta Ronald Manalu, M.Th. Berikut saya akan bacakan nama-nama, nanti saya minta ketua akan maju ke depan dan apabila ketua tidak hadir, boleh diwakili sekretaris atau bendahara atau salah satu anggota. Ketika maju ke depan, akan menerima SK dari Amang Pendeta dan tetap berdiri di depan. Pengurus Seksi Sekolah Minggu Dewan Koinonia HKBP Kebayoran Baru periode 2026-2028, Ketua, Nyonya Natasha Sianturi boru Sibarani. Sekretaris 1, Jaya Erik Christian Panjaitan. Sekretaris 2, Nyonya Elizabeth Panjaitan boru Sirait. Bendahara Yosua Tampubolon, Koordinator acara Nyonya Astri Pasaribu boru Lumbantoruan, Koordinator GSM Beatrice Tambunan, Wakil Koordinator GSM Meli Joyce Sirait. Guru Sekolah Minggu, pertama adalah Beatrice Tambunan sebagai koordinator, Monica Serena sebagai anggota, Anna Febiola Betani boru Hutapea, Nisa Nadira Natania boru Silalahi, Dorothy Christy Lois boru Tinambunan, Anita Febrianti Hutapea boru Sibarani, Reni boru Hutapea, Nita Novita Sitorus boru Siahaan, Amelia Citra Regina Sari boru Hutapea, Nyonya Clara boru Silalahi, Aldrin Josephine Parsaoran Marbun, Rosli Manurung, Alexander Mariauli Joanita boru Tamba. Mohon maaf, saya lupa menjelaskan, semua berdiri di tempat ya, tidak perlu maju ke depan. Ya, hanya ketua saja, hanya ketua saja. 14 Mario Rumahorbo, 15 Cynthia boru Samosir, 16 Christine boru Sitanggang, 17 Ulanika Doya boru Sianturi, 18 Christina boru Sigalingging, 19 Lail boru Manurung, 20 Hiraldo Clinton Joshua Maranatha Sitorus, 21 Demi Anggreni boru Batubara, 22 Tander Lumban Gaol, Melan boru Situmorang, 24 Mersia Arta A boru Hutagalung. Saya masuk kepada seksi remaja, Ketua Jopanka Butarbutar, Sekretaris 1 Aaron Sitompul, Sekretaris 2 Sera Manurung, Bendahara 1 Grace Hutajulu, Bendahara 2 Nara Lubis, Koordinator Kerohanian Ica Napitupulu, anggota Kesia Nainggolan, Kristiano Simanjuntak, Koordinator Musik Joshua Sihombing, anggota Patricia Nainggolan, Gladys Limbong, Gavin Sitorus, Koordinator Olahraga Lorenzo Napitupulu, anggota Jonas, Koordinator Koor Nathan Gultom, anggota Adara Situmorang, Rere Sianipar, Koordinator Sosial Marcela Napitupulu, anggota Josephine Pakpahan, Sihumas Gisel Siagian, anggota Delano. Pendamping seksi remaja. Kelvin Joshua Simorangkir sebagai koordinator, anggota Nyonya Hertina Risma A Purba boru Sinaga, Dekrita M R Tobing, Selin Hutagalung, Tiara Situmorang boru Simorangkir, Nyonya Evelyn Nababan boru Hutapea, Nyonya Ros Ivan Sitorus boru Tampubolon, Ishak B. Irwan P. Lumban Tobing, Nyonya Prilma Tobing boru Sitohang, Nyonya Saron Sirait boru Hutapea, Sintua Nyonya Oni Panggabean boru Pangaribuan, Sintua Nyonya Sopi Hutagalung boru Rajagukguk. Naposo bulung, Ketua Mateus Situmorang, Sekretaris Dipa Butarbutar, Bendahara Arnold Situmorang, Koordinator Pastoral Margaret Situmorang, anggota Tiaro Tamba, Hardi Sianturi, Patrick Silitonga, Koordinator Kesenian Natasha Situmorang, anggota Konstantin Tampubolon, Teresia Sihotang, Sepa Hutabarat, Koordinator PDD Juli Lumban Gaol, anggota Pinka Sirait, Kesita Panjaitan, Kesi Situmorang, Rio Simaremare, Samantha Sihite, Koordinator SDM dan Komunikasi, anggota Komunikasi Ernesto Nababan, anggota Sipra Siregar, Felix Simanjuntak, Timothy Hutagaol, Daulat Pakpahan, Baron Purba, Anna Hutapea, Josephine Siagian, Koordinator Logistik Stewart Silitonga, anggota Graha Manurung, Winda Sinurat, Theo Nababan, Daniel Hutapea. Masuk kepada seksi parompuan. Ketua Nyonya Linda Repita Siagian boru Rajagukguk, Sekretaris Nyonya Helen Mauli Mayanti Marbun boru Simorangkir, Sekretaris dua Nyonya Riris Krisanti Sihotang boru Siregar, Bendahara satu Nyonya Evelyn Nababan boru Hutapea, Bendahara dua Nyonya Sandra Kristina Marliana Sinanggolan boru Sibarani, Bidang Kerohanian Koordinator Sintua Birgida boru Tobing, anggota Nyonya Prida Butarbutar boru Simanjuntak, Nyonya Elizabeth P.D. Tambunan boru Situmeang, Nyonya Roder Dahlia Rosalin Sihite boru Limbong, Bidang Sosial Koordinator Nyonya Diarti Pakpahan boru Gultom, anggota Nyonya Teti Clementina Sianturi boru Hutapea, Nyonya Mindo Rumahorbo boru Situmorang, Nyonya Evelyn boru Siregar. Bidang Musik dan Paduan Suara Koordinator Nyonya Susi Tobing boru Bako, anggota Nyonya Lady Tambunan boru Nainggolan, Nyonya Silvia Deborah P. Tambunan boru Siregar, Junita boru Siregar. Tujuh, Bidang Humas Koordinator Nyonya Bontor Elfri Yuniati Sirait boru Gultom, anggota Nyonya Patricia Siagian boru Hutapea, Koordinator Inahana Nyonya Mona Rajagukguk boru Siregar, Koordinator Serapim Nyonya Vera Silaban boru Siregar, Koordinator Ina Kezia Nyonya Helena Silain boru Simanjuntak, Koordinator Ester Nyonya Francisca Duma Tambunan boru Siagian, Utusan PGI Nyonya Anna Rosemary Silaban boru Gultom, Nyonya Elizabeth Batubara boru Hutagaol, Utusan BKS HDS Nyonya Diana Silitonga boru Hutapea, Nyonya Laima Patricia Omsa Rungaraya Sihombing boru Sibarani. Selanjutnya saya akan bacakan seksi Bapak. Ketua Poltak Sanop Situmorang, Sekretaris satu Sesep Bimiawi Geopold Sianturi, Sekretaris dua Hariara Edward Luki Panjaitan, Bendahara satu Arnold Siagian, Bendahara dua Posma Sirait, Koordinator Pelaksana Yasarto Gaja, Bidang Kerohanian Koordinator Luhut Sagala, anggota Charles Marpaung, Sintua Donar Sitohang, Paduan Suara Kesenian Koordinator Leonard Nainggolan, anggota Septono Sihombing, Yosua Gultom, Bidang Budaya dan Pilgrim Penasehat Sintua WMP Simanjuntak, Sintua Bomen Lambu Raja, Bidang Budaya Pilgrim Koordinator Ridwan Sirait, anggota Sariano Hutajulu, Bidang Sosial Hukum Penasehat Budi Manurung, Hotma Lumbantoruan, Bidang Sosial Hukum Koordinator Parlindungan Sitompul, anggota Franky Panjaitan, Bidang Olahraga Kesenian Penasehat Dokter Monang Simarmata, Bidang Olahraga dan Kesehatan Koordinator Esra Simanjuntak, anggota Indra Simanjuntak, Ngolu Simanjuntak. Bidang Multimedia Dokumentasi Koordinator anggota Richard, anggota, sorry, Koordinator Richard Alberto Tobing, anggota George Sianturi, Bohal Simorangkir. Selanjutnya untuk keluarga muda. Ketua Asdo Simorangkir, Sekretaris Nyonya Ruth Hutagalung boru Silaban, Bendahara Nyonya Gebi Gultom boru Rajagukguk, Si Sosial Nyonya Grace Simangunsong boru Simanjuntak, Hari Silaban, Si Persekutuan Prana Hakim Putra Batubara, Yohanes Nugroho Asitua Simorangkir. Pengurus Lansia, Ketua Simon Halomoan Hutagalung, Sekretaris Sintua Togu Hutagalung, Bendahara Nyonya Armina Sirait boru Sitorus, seksi-seksi, seksi kerohanian, koordinator Sintua Prof. Payaman Simanjuntak, anggota Sintua Ependi E. Simanjuntak, Sintua M.G.S. Aritonang, Sintua Betuel Sirait, Sintua Nyonya Lambok Tambunan boru Sibarani. Seksi koordinator musik, koordinator Nyonya Pesta Pandiangan boru Sipahutar, anggota Nyonya Tertia Tampubolon boru Tobing, Nyonya Tiara Irene Situmorang boru Simorangkir. Seksi sosial, koordinator Robert Tambunan, anggota Nyonya Riri Simanjuntak boru Simarmata, Sintua Prida H. Simorangkir. Seksi konsumsi, koordinator Nyonya Onike Marpaung boru Sitorus, anggota Nyonya Intan Sitorus boru Marpaung, Nyonya Rosiana Sihombing boru Sianturi. Lansia berangklung, koordinator Nyonya Helmin Siahaan boru Marpaung, sekretaris Nyonya Diarti Pakpahan boru Gultom, bendahara Nyonya Ani Aritonang boru Simanjuntak, konsumsi Nyonya Ida Lubis boru Panjaitan, Nyonya Teti Sianturi boru Hutajulu, Nyonya Ledi Tambunan boru Nainggolan, Nyonya Susi Tobing boru Bako, Nyonya Pesta Pandiangan boru Sipahutar. Saya masuk kepada marturia. Pekabaran Injil, koordinator Nyonya Yusni Lumban Raja boru Sianipar, anggota Helena Resuita Simangunsong, Joyce Tobing, calon sintua John Hot Simatupang, calon sintua Inansius Panggabean. Seksi musik, ketua Nyonya Indri Napitupulu Kumala boru Sibarani, sekretaris atau koordinator song leader Nyonya Ruth Ami Panjaitan boru Simanjuntak, bendahara dan koordinator kur Gustaf Tobing. Pengurus seksi multimedia and live streaming, koordinator Marco Sianturi, anggota Glado Tobing wakil, Pinka Sirait sebagai sekretaris, Jo Sianturi sebagai koordinator operator, Elma Tobing sebagai koordinator desain, Alexander Tamba koordinator sosial media, Roberto Silitonga koordinator sound, Samuel Sianturi koordinator kamera, Patricia Simatupang sebagai koordinator warta jemaat, dan Bradley Tamba sebagai perlengkapan dan cyber security. Untuk podcast, koordinator calon sintua Luhut Silitonga. Masuk kita kepada Dewan Diakonia Sosial. Ketua Nyonya Diana Marpaung boru Sitompul, anggota Nyonya Anita Situmorang boru Sihite, Nyonya Mince Lumbantoruan boru Sitompul, Nyonya Lince Marpaung boru Siregar, Nyonya Helena Erliana Tobing boru Sihombing. Seksi Pendidikan. Ketua Nyonya Renopa M.M. Lumbantoruan boru Tambunan. Bendahara Nyonya Elis Elvila Tobing boru Aritonang, anggota Nyonya Juni Mardalena Samosir boru Panggabean, Nyonya Tiur Simatupang boru Sihite. Seksi Kesehatan. Ketua Dokter Ruth Angelika Sirait boru Simanjuntak, Sekretaris Dokter Melissa Mauli Simorangkir boru Sibarani, Bendahara Dokter Alain Sihombing, anggota Dokter Ripka Theodora boru Hutauruk, Dokter Albert Ivan Simangunsong, Suster Berta Manurung boru Situmorang, Suster Riana boru Tambunan, Suster Resni Tampubolon boru Turnip, calon sintua Wirda Sirait, calon sintua Ronald Sitorus. Seksi Kemasyarakatan, Ketua calon sintua Nyonya Tiurma Panjaitan boru Simamora, anggota calon sintua Mangasa Siregar. Mangasa Siregar. Silakan. Surat keputusan Pendeta HKBP Resort Kebayoran, pengangkatan tim rumah tangga, menimbang, memperhatikan, mengingat, menetapkan, mengangkat anggota tim rumah tangga Kebayoran Baru periode 2026-2028, menugaskan tim untuk mengawasi pelaksanaan kebersihan ruangan dan lingkungan gereja gedung serbaguna, koordinasi dan pelaksanaan penerimaan tamu, koordinasi dan pelaksanaan pengadaan kebutuhan rumah tangga, huria, dan lain-lain dalam pelaksanaan tugas tim tanggung jawab kepada sekretaris jemaat. Jemaat dan parhalado mengucapkan terima kasih kepada tim rumah tangga periode 2004-2006. Apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan dalam surat keputusan ini, akan diadakan perbaikan seperlunya. Koordinator Nyonya Mimi Tobing boru Simanjuntak, anggota Sintua Nyonya Riri Simanjuntak boru Simarmata, Nyonya Dalia Site boru Limbong, Nyonya Epi Sitorus boru Simbolon, Nyonya Evelyn boru Siregar, Nyonya Ida Tobing boru Simbolon. Selanjutnya saya akan membacakan kepada SK Komisi Beasiswa. Menimbang bahwa peningkatan pengetahuan dan kemampuan bagi warga jemaat maupun para calon pelayan HKBP sangat diperlukan untuk masa depan yang lebih baik. Bahwa banyak warga jemaat maupun pelayan HKBP yang kurang mampu untuk mengikuti pendidikan yang lebih baik. Bahwa pengarisme penyaluran bantuan beasiswa selama ini perlu dibenahi supaya tepat guna. Bahwa perlu dibentuk komisi beasiswa untuk melaksanakan pelayanan diakonia bagi jemaat atau pelayanan gereja yang layak dan perlu dibantu. Memperhatikan, mengingat, memutuskan, satu, mengangkat Komisi Beasiswa HKBP Kabupaten Barru sesuai dengan lampiran surat keputusan ini, menugaskan Komisi Beasiswa untuk memikirkan peningkatan pengetahuan dan kemampuan pelayan-pelayan HKBP melalui kursus-kursus di dalam dan di luar negeri. Meneliti dan menetapkan penerima-penerima beasiswa dari warga jemaat sesuai dengan persyaratan yang ditetapkan oleh tim. Meneliti permohonan-permohonan dan menetapkan orang yang akan melanjutkan studinya. Membantu putra-putri pelayan-pelayan atau warga gereja yang tidak mampu membiayai biaya sekolahnya. Menyusun program mencari dan menghimpun dana yang diperlukan komisi dari jemaat-jemaat setempat dan badan-badan gereja di dalam dan di luar negeri, membuat evaluasi dan menyampaikan laporan pertanggungjawaban komisi kepada pendeta resort sedikitnya sekali setahun. Saya bacakan kepada anggota Komisi Beasiswa, Ketua Insinyur Nixon Sitorus, Bendahara Nyonya Ros Panjaitan boru Siagian, Nyonya Rida Butarbutar boru Simanjuntak. Saya akan membacakan yang terakhir untuk Komisi Bantuan Hukum. Menimbang bahwa dalam rangka memperlengkapi dan memperdayakan persekutuan orang-orang kudus, Communio Sanctorum, dalam pekerjaan pelayanan di bidang pelayanan hukum, maka perlu dibentuk wadah pelayanan bantuan hukum di HKBP Kebayoran Baru, bahwa untuk maksud tersebut di atas, Pendeta Resort HKBP Kebayoran Baru memandang perlu untuk menetapkan dengan surat keputusan. Mengingat dan memutuskan, pertama, pengurus Komisi Bantuan Hukum periode 2026-2028 seperti tersebut dalam lampiran surat keputusan. Kedua, Komisi Bantuan Hukum bertanggung jawab langsung kepada parhalado HKBP Kebayoran Baru dalam melaksanakan tugas pelayanan sehari-hari, berada di bawah koordinasi pimpinan jemaat HKBP Kebayoran Baru. Ketiga, surat keputusan ini berlaku mulai tanggal ditetapkan dengan ketentuan apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan dan penetapan, maka akan ditinjau kembali dan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ketua, Beverly Charles Panjaitan, S.H. Sekretaris, Andreas Nahot Silitonga, S.H. Bendahara, Heri Posma Sirait, S.H. Demikian saya bacakan, kami serahkan ke Amang Pendeta. Di hamu amanami dohot inanami saluhutna, angka parhobas naung dipabangkit, na manungkun ma hami nuaeng tu hamu saluhutna. Na olo do hamu laho mangulahon ulaon na dipasahat tu hamu sadari on marhitehite huria HKBP Kebayoran Baru, asa marsangap Debata? Molo na olo do hamu, dok hamu ma alusmuna. Mauliate ma tadok tu Tuhanta i, dipargogoi, dipatau, jala diparbisuhi Debata ma hamu saluhutna, laho mangulahon ulaon i hombar tu lomo ni roha ni Debata. Amen. Ini. Ini seksi sekolah minggu, sekalian nanti gurunya. Seksi remaja. Iya. Selamat melayani. Nanti pendamping remaja dari sini ya. Oke. Seksi nomor 10. Oke, selamat ya. Seksi perempuan. Selamat. Seksi bapak. PKM dan lansia. Oke, selamat. Seksi pekabaran Injil. Seksi musik. Selamat melayani, Nang. Seksi multimedia, live streaming, sama podcast. Seksi diakoni sosial. Seksi pendidikan. Selamat melayani, Nang. Seksi kesehatan. Seksi kemasyarakatan. Tim rumah tangga. Komisi B, iya, berdua memang. Oke, bantuan hukum. Masih tetap berdiri, yang ketuanya kami mohon untuk menghadap jemaat. Di hita saluhutna, amanami, inanami, ruas ni hurianta HKBP Kebayoran Baru, rap tatangiangkon ma saluhut angka pengurus seksi-seksi di na tolu dewan, koinonia, marturia dohot diakonia. Songon i ma tong di bagian rumah tangga, dohot komisi beasiswa, dohot komisi bantuan hukum. Asa margogo nasida laho mangulahon ulaon nasida. Marsangap ma Tuhanta marhite ulaonta sadari on nang tu angka tingki naeng ro. Mauliate ma di hita, kami persilahkan duduk kembali. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 651 ayat 2, laos jongjong ma hita saluhutna. Tu Jesus Raja ni huria i, sai pangkeonku do nasa gogoku mangaradoti huriana i. Tung ro pe haleaon, ingkon huhabengeton, manggogo pe angka galumbang i. Tuhanta do na pademanghon i. Martua do na hot di Tuhan i. Tatangiangkon ma peleanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparsaehon hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Dipadompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. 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 Kami minta semua ketua atau koordinator tadi ke depan lagi. Di hamu amang inang, tu jolo ma hita manjalang. Tu jolo ma hita manjalang asa tapasahat, tapargogoi nasida. Ya, ketua dan koordinator kembali lagi ke depan untuk salam-salaman.